шәымаз, ателехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәаа аҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит. 33 шықәса раԥхьа имҩаԥган аԥсҭбара рацәа зцыз ажәылара. Аԥсны аҭоурых аҿы март мза иҷыдоу аҭыԥ ааннакылоит. Амчыбжь ахҭыс хадақәа ааркьаҿны. Аԥсуа бызшәа иаԥсуам ашколқәа рҿы, ишԥамҩаԥысуеи дара? Аекологиатә патруль: Гәылрыԥшь араион аҟны арыцқьаратә усурақәа мҩаԥган. Абарҭ егьырҭ ажәабжьқәа ишәыдаагалоит ҳдырраҭараҿы. Даҽаџьара ииашәымган. Аԥсны ҳаамҭазтәи аҭоурых аҿы зегь раасҭа илахьеиқәҵагоу рыцхәуп хәажәкырамза 15-16. 1993 шықәса амарт 15 рзы Гәымсҭатәи афронт ала Аԥсны атәылахьчара архәҭақәа ажәылара иалагоит Аҟәа ампыҵахалаҩцәа рҟнытә ахы ақәиҭтәразы. Амш бааԥсын, Гәымсҭа аӡиас хышхыҵәаны еибах-еибафон. Бџьарлеи џьаԥҳанылеи заӷа акыр иҵахоз аԥсуа еибашьцәа гәкаҳара ҟарҵаӡомызт. Избан акәзар, еилыркаауан ари ажәылара анаҩс аиааира агараҿы иамаз аҵакы. Зегьы ираԥхьагылан Аҟәа ахақәиҭтәра. Ӷәӷәалатәи аиҿахысрақәа рышьҭахь, март 17-18 рзы ҳархәҭақәа ахьаҵра ақәхоит. Марттәи ажәылараан иҭахеит 222-ҩык аԥсадгьыл аҵеицәа, шәҩыла ахәрақәа роуит, 23-ҩык аибашьцәа хабарда ибжьаӡит. Иахьа хәажәкыра 15 рзы 94 шықәса ҵуеит диижьҭеи Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы, апрозаик, ауаажәларратә усзуҩ, СССР-и Урыстәылеи Аԥсни рышәҟәыҩҩцәа реидгылақәа рлахәыла, Жәларбжьаратәи адыгатәи академиа аҳаҭыртә академик, Аԥсны анаукақәа ракадемиа ҳаҭыр зқәу адоктор, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьо Алықьса Ноча-иԥа Гогәуа. Зырҿиара акырӡа иҵаулаз ашәҟәыҩҩы илшеит амилаҭтә литература аҳәаақәа рырҭбаара, амацәыс агьама, ас ду реиԥш иҟоу иаԥҵамҭа дуқәа адунеитә литература иахәҭакхеит. Ашәҟәыҩҩы ду аԥсшәахь еиҭеигеит Достоевски, Толстои, Платонов, Федин, Хемингуеи уҳәа еицырдыруа адунеитә классикцәа раԥҵамҭақәа. Хәажәкыра 15 рзы 75 шықәса ихыҵра азгәеиҭоит Сергеи Шамба, иналукааша аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩ, аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, Аԥсны Жәлар Реизара актәи ахәбатәи ааԥхьарақәа рдепутат, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьо. Сергеи Шамба амилаҭ хақәиҭратә қәԥара активла иалахәыз дыруаӡәкуп. Иуадаҩыз аибашьра аламҭалазтәи аамҭақәа рзы жәлар рфорум аидгылара дахагылеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иара атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩс дыҟан, арратә комиссарс. Аԥсны ахьыԥшымра, ахьчареи арӷәӷәареи рҿы илагала рацәоуп. В очень тяжёлое время кровь льётся. Я думаю, то, что мы сегодня создаём регулярную боеспособную армию, это залог нашей быстрой победы. Я знаю, что никто из вас не сомневается в том, что мы победим. Я хочу пожелать всем вам живыми и здоровыми в ближайшее время встретить День Победы, дойти до Ингури и повесить там флаг Республики Абхазия. Аибашьра ашьҭахь Сергеи Мирон-иԥа Шамба 13 шықәса инареиҳаны Аԥсны аҳәынҭқарра адәныҟатәи аусқәа рминистрс дыҟан. Уи активла дрылахәын Қырҭтәылеи Аԥсни реизыҟазаашьақәа рҭышәныртәаларазы аиҿцәажәаратә процессқәа. Илшамҭақәа рзы ианашьан аҷыдалкаатә зинмч змоу ацҳаражәҳәаҩ ҳәа аранг. 2009-2011 шықәсқәа рзы Сергеи Шамба Аԥсны аҳәынҭқарра аԥыза-министрс дыҟан. 2004-2011 шықәсқәеи рзы Аԥсны аҳәынҭқарра ахадарахьы кандидатс дықәгылан. Иахьа иара иусура иациҵоит жәларбжьаратәи аусеицуразы Аԥсны Ахада ицхырааҩык иаҳасаб ала. Уажәы егьырҭ амчыбжь ажәабжьқәа рахь ҳаиасуеит. Ирацәан иаҳхысыз амшқәа рзы имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Иааркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит дара. Анаҩс ҳарзыхынҳәуеит егьырҭ ҳтемақәа. Ҳазҭоу амчыбжь азы Очамчыра араион аҳасабырбатә еизара мҩаԥган, уи иалахәын Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәааи. Иҳаҩсыз ашықәсазы араион абиуџьет анагӡара иартәеит 91%, 2025 шықәсазтәи абиуџьет ихарҭәааны анагӡаразы 52 миллион мааҭ азымхеит. Ареспубликатә биуџьет аҿынтә аҭыԥантәи ахь инашьҭын 146 миллион мааҭ, иара убас 193 миллион Урыстәылатәи Афедерациа субсидиа аҿынтә. Иҳаҩсыз ашықәсазы араион абиуџьеттә усзуҩцәа аусзуҩцәа руалафахәы ашәара аус 331 миллион мааҭ азоужьын, аҵаразы 266 миллион мааҭ рҿынӡа, араион анхамҩеи егьырҭ ахырхарҭақәеи рзы 96 миллион. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иқәгылараҿы инаҵшьны иазгәеиҭеит ари ашықәсазы араион ацхыраара шаҭаху хықәкыла амҩақәа рыҟаҵара аус аҿы. Урҭ имҩаԥыргараны иҟоу аиҭашьақәыргыларақәа ареспубликатә биуџьет аҟынтәи ирзоужьхоит 262 миллион мааҭ. Амчыбжь аҩныҵҟа Аԥсны Ахада Бадра Гәынба идикылеит Санкт-Петербургынтә ҳтәылаҿы иааны иҟаз аделегациа. Ахада инаҵшьны иазгәеиҭеит Урыстәылеи Аԥсни реизыҟазаашьақәа ҳтәылазы акырӡа шрыҵаркуа. Убри аан хазы иаликааит Урыстәыла арегионқәеи Аԥсни реимадара аекономика аганахьала. Ари ахырхарҭа аҿиара бзиа амоуп, иҳәеит Бадра Гәынба. Аиҿцәажәара, аиқәшәара, аҿиара, абас ахьӡын Аԥсны ауаажәларратә палата еиҿнакааз аграждантә форум. Уи мҩаԥысит арҭ амшқәа рзы Аҟәа аминистрцәа реилазаара ахыбраҿы. Ари раԥхьатәи форумуп, иара адемографиа, аекономикатә ҿиара, аконституциа, азинтә еиҭакрақәа рзура уҳәа ҳҳәынҭқарраҿы апроблема хадақәа ирызкуп. Афорум далахәын Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, иара иқәгылараҿы иазгәеиҭеит ишьҭыху азҵаарақәеи иҟаҵоу абжьгарақәеи атәыла анапхгареи егьырҭ аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи рҿы ахархәара шаҭаху. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба зхадараҿы дыҟоу аиҳабыратә делегациа Уфа иаҭааит. Аҳаиртә баӷәазаҿы асасцәа дырԥылеит Башкортостан аԥыза-министр Андреи Назаров. Аԥсни Башкортостани русеицураҿы актуалра злоу азҵаатәқәа ирзааҭгылеит Башкортостан ахада Радий Хабирови Владимир Делбеи реиԥылараҿы. Еиҳарак азҿлымҳара аҭан Аҟәеи Уфеи аҳаирплан рыбжьаҵара аус. Уи хацыркхоит лаҵарамзазы, ахархәарагьы амазаауеит жьҭаарамза аҽеиҩнашаанӡа. Иара убас аиԥылараҿы ирлацәажәан асоциалтә, акультуратә, ахәаахәҭратә хырхарҭақәа рыла аусеицура. Хазы иазааҭгылан Аҟәа амшын агаҿа аиҭашьақәыргыларазы имҩаԥысуа аусура. Милаҭ рацәала еилоу Аԥсны ашколқәа рҿы аҵара рҵоит еиуеиԥшым амилаҭқәа иреиуоу ахәыҷқәа. Аерман школқәа руак аҿы аԥсуа бызшәа дирҵоит арҵаҩ қәыԥш. Уи иурокқәа шымҩаԥысуа, насгьы аҵаҩцәа рзы аҳәынҭқарратә бызшәа аҵара зхадоу Лабратәи абжьаратә школ аҟынтәи анҵамҭа шәыдаагалоит. Шьыжьбзиақәа, ахәыҷқәа! Ибзиоуп даараӡа, шәтәа. Жәахаала ирччала, жәарҟәышгала уцәажәала, ажәабжь ҿыцқәа хкы-хкыла исызраҳәала аԥсышәала. Ҳара ҳалагоит аԥсуа бызшәа аурок. Сара исыхьӡуп Ирина. Бара ибыжәлозеи? Сара ибзыжәлозеи? Бара бабанхои? Сара Аԥсны. Сынхоит. Сынхоит Аԥсынтәыла қыҭала. Ибзиоуп даараӡа, Евелина. Абас иалагоит Лабратәи абжьаратә школ аҿы аԥсуа бызшәа аурок. Аҵаҩцәа ажәа ҿыцқәа еиҭарҳәоит, атекстқәа ирыԥхьоит, арҵаҩы хшыҩзышьҭрала изыӡырҩуеит. Дара рзы аԥсуа бызшәа ахатәы бызшәам, аха арҵаҩы иҽазишәоит аурок аинтерес аҵаны амҩаԥгара. Арҵаҩ қәыԥш Леван Хәыхәыуа ари ашкол аҿы аус иуеижьҭеи уиаҟара ҵуам, аха иара илшеит ирласны аҵаҩцәеи иареи рыбжьара аилибакаара ашьақәыргылара. Ари ашкол аҿы раԥхьаӡа акәны сааит 2024 шықәса рзы, гәахәа дула срыдыркылеит, убри ашықәс инаркны ара аус зуеит, исҭиуеит аԥсуа бызшәа амаҭәар. Сара сусура даараӡа исгәаԥхоит, схы иасырхәоит истандарттәым аметодика, аинтернет адаҟьақәа рҿы сахәаԥшуеит еиуеиԥшым ахәмаррақәа схәыҷқәа ирнаало. Акласс цыԥхьаӡа итәоуп хәҩык-фҩык аҵаҩцәа. Убри азын аҵаҩы цыԥхьаӡа, убыс исымоуп алшара аҵаҩы цыԥхьаӡа индивидуал аус ицура. Есышьыжь Леван Лабратәи ашкол аҿы аурокқәа мҩаԥигарц даауеит Ҷлоунтәи. Иара аиҵбыратәи аклассқәа рҿоуп аԥсуа бызшәа ахьриҭо. Убасгьы ааӡаратә усхк азы ашкол аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс дыҟоуп. Асааҭ 8 рзы есышьыжь ашкол аҿы сыҟоуп, искьыԥхьуеит, исхәыцуеит, исырмазеиуеит еиуеиԥшым ахәмаррақәа, аурокқәа, ахәыҷқәа аинтерес ркындаз ҳәа, ирҵандаз ҳәа сыҟоуп абас. Иара убас, ишыжәдыруа еиԥш, ари аурыс школӡам, аԥсуа школӡам, ари аерман школуп. Аҵаҩцәа, Лабратәи абжьаратә школ иҭоу аҵаҩцәа аҩбатәи акласс инаркны иалагоит аҭҵаара аурыс бызшәа, аԥсуа бызшәа, иара убас алитературатә аерман бызшәа. Аҩбатәи акласс инаркны хбызшәак аҭҵаара ус имариаӡам. Убри азын сацклаԥшуеит ицәырҵуа ауадаҩрақәа аҵаҩцәа, иара убас аԥсуа бызшәа цәгьоуп, аҭҵаара ицәгьоуп азын, аҵаҩцәа иансарҳәо иҟоуп, Леван Ҷымбер-иԥа даараӡа иаҳцәыуадаҩын аҩныҟатәи адҵа анагӡара, аха шәыҳаҭыр аҟынтә иаҳҵеит ҳәа иансарҳәо ыҟоуп. Иахьа Лабратәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит 40-ҩык аҵаҩцәа, аԥсуа бызшәа аҵара иалагоит аҩбатәи акласс инаркны, уи иахысуеит 11-тәи аҟынӡа. Аԥхьашьа, ҩышьа, аԥхьаӡашьа, еиуеиԥшым атемақәа ирылацәажәартә иҟоуп. Бзиа избоит, исҭахуп уи ала шәцәажәалар, аԥсуа бызшәа лассы иахцоит, аԥсышәала зегьы ҳаицәажәалар. Аныҳәа, аныҳәа, аиааира аныҳәа, еиҳау ыҟаӡам аԥсуа рзыҳәа. Лабратәи абжьаратә школ иҭоу аҵаҩцәа аԥсуа бызшәа иахьырҳауа ашкол аҿы ауп. Убри азын хәыҷык ирцәыцәгьоуп, аха иҟоуп гәахәа дула зҵоу абызшәа, уажәшьҭа аҳәоуқәа шьақәиргылар алшара имоуп. Арҵаҩы арҵага шәҟәы ала мацара акәымкәа, ахәмаррақәеи аиҿцәажәарақәеи, ашәақәеи арҿиаратә дҵа хәыҷқәеи рыла аматериал деилиркаауеит. Ас еиԥш азнеишьа иабзоураны ахәыҷқәа еиҳа имарианы ажәа ҿыцқәа гәныркылоит, ииашаны аҳәашьа днарҵоит. Арҵаҩы иҵаҩцәа аӡәаӡәала дрызхьаԥшуеит, дырзыӡырҩуеит, рхы иақәгәыӷуа иҟаларц. Ахәыҷқәа дрыдгылоит, рҽазышәарақәа рзы ирҽхәоит, акы алымҵуазар, дрыцхраауеит. Балк ииҭахоит аҵаҩы ажәақәа зегьы ииашаны ианысҵо. Шәааи ҳаицаԥхьап. Ашьапылампыл амцарцәа узгәаблыжәла, ашьашьа ахазына анапыла. Ииашоуп. Узгәаблыжәла, ашьашьа ахазына анапыла. Даараӡа ибзиоуп, ахәыҷқәа. Сара изгоит абри ажәа. Ашьапылампыл амцарцәа узгәаблыжәла, ашьашьа ахазына анапыла. Изгап абри ажәа. Ибзиоуп, ижәга аҩыгақәа ианышәҵа игәнышәкылаз ажәақәа. Аклассқәа рҿы инымҩаԥызго ыҟоуп имаӡоу аҵаҩы ҳәа, тайный ученик. Аӡәы ихьӡ анысҵоит, еиҳа илеишәаз цәгьоу изымҵо, ианысҵоит, имаӡаны инысҵоит, ихьӡ иҭасҵоит, абра аурок анҵәамҭаз иаасыртуеит. Аурок алагамҭаз исҳәоит, абра ианысҵаз аҵаҩы ихымҩаԥгашьа бзиазар, аурок иҽазыҟаиҵазар, ахәшьара бзиақәа шәысҭоит ҳәа. Иара убас исымоуп еиуеиԥшым ахәмаррақәа, аҽаршьцыларақәа, иаҳҳәап, иԥша ажәа, ажәаҿы, ажәарҵцақәа. Аурок аамҭа анҳамоу имҩаԥаҳгоит еиуеиԥшым ахәмаррақәа, аҽаршьцыларақәа. Ҳаамҭазы Лабратәи ашкол аҿы арҵаҩцәа зегьы ыҟоуп, аус зуа реиҳараҩык ҿарацәоуп. Ашкол адиректор иҳәоит, Аԥсны иқәынхо егьырҭ амилаҭқәа рзы аԥсуа бызшәа адырра шхымԥадатәиу, досу дахьынхо аҳәынҭқарра абызшәеи уи акультуреи иԥсҭазаара изаҟәымҭхо иадҳәалазароуп ҳәа. Заинтересованы дети, потому что вот вышли, они общаются уже со своими сверстниками. Ну, проблема и вот не то, что среди армянских детей, и абхазских тоже. Они очень часто используют русский язык. Вот, мне кажется, это. В старших классах более сложно, можно сказать. А те классы, которые он преподаёт, он заложил фундамент, понимаете? Он заложил фундамент. И вот кроме государственного подхода надо вот заинтересовать хотя бы своими, вот то, что мы можем, коллектив может, я как директор могу. Вот недавно они вот с другой учительница подошла и говорят: «Давайте сделаем компьютерные классы». Вот сейчас у нас будут компьютерный класс абхазского, английского и русского языка. Но это связано финансами. Ну, сумма скромная, у него, он подходит, говорит: «Вот так, если так сделать, не всё получается, как бы хотелось». Но не знаю. Главное, что начать, главное, чтобы было желание. Ҳара ҳазҭааз Лабратәи абжьаратә школ аҿы аԥсуа бызшәа аурок иахьала ихыркәшоуп, аха уаҵәтәи амш азы ахәыҷқәа ирзыԥшуп ажәа ҿыцқәеи адырра ҿыцқәеи. Гәылрыԥшь араион аҿы зымҽхак ҭбаау арыцқьаратә усурақәа мҩаԥган. Уи еиҿкаан Аԥсны акомандаҟны аиааира згаз аекологиатә патруль апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны. Иара рхы аладырхәит аволонтиортә центр Аԥсны акоманда алахәылацәеи згәы былуа ҳтәыла ауааԥсыреи, инарҭбааны Адица Сӷариаԥҳа ланҵамҭаҿы. Гәылрыԥшь араион Каци қыҭа агәамсам ақәгаразы иҟоу ауадаҩрақәа раԥырҟәааразы аус нап адыркит аекологиатә патруль. Урҭ ацхыраара рырҭоит аволонтиортә гәыԥқәа рхаҭарнакцәа, иара убасгьы аҭыԥантәи ауааԥсыра. Большой объект, где разбросано очень много мусора. Несколько недель назад мы сюда уже приезжали, где-то половину, наверное, смогли убрать. Ну, как бы задача полностью весь объект уже почистить и переходить уже на следующие объекты в следующий раз. Шьыжьнаҵы агәамсам ақәгаразы аус знапы алазкыз аволонтиорцәеи аҭыԥантәи ауааԥсыреи хыԥхьаӡарала 40-ҩык рҟынӡа инаӡон. Ари имариам аус аҿы иаҭаху маругала еиқәдыршәеит аиҿкааҩцәа. Так, ребята, подходите, подходите. Из нашего инвентаря это обычные там лопаты, грабли, вилы, перчатки, мешки. В принципе, и всё, что нужно. Ну, естественно, там перекусить, вода. После уборки оставляем таблички, там, чтобы не мусорили. Вот, и надеемся, что эти таблички каким-то образом будут охранять эту территорию от последующего загрязнения. Мы волонтеры из волонтерского центра Республики Абхазия. Сегодня мы уже второй раз приезжаем сюда помогать убирать эту локацию. Сюда мы приезжаем, потому что мы хотим, чтобы наша природа, ну вот нашей прекрасной республики Абхазия, была всегда чистой, потому что данные загрязнения очень мешают нам наслаждаться нашей красотой, поэтому мы сюда приходим добровольно, нас никто не заставляет, так как мы волонтеры, мы делаем это всё от чистого сердца. Вот, есть такие моменты, что вы своей работой, волонтерской работой делитесь в соцсетях, и отзываются люди, которые готовы вам сегодня помочь? Да, мы стараемся публиковать различные новости о том, что вот мы здесь убираемся, и другие тоже, которые мероприятия проходят, мы тоже пытаемся привлечь как можно много людей. И на самом деле это работает, потому что волонтеров с каждым разом становится всё больше и больше. Аҭыԥантәи ауааԥсыра агәамсам кажьырҭа ахьрымам иахҟьаны амҩаду иахьазааигәоу ҭыԥк ылхны агәам акажьра иалагеит, уи гектарк иназынаԥшуа адгьыл аҵанакит. Да, местный житель. А скажите, пожалуйста, кто здесь вот такой вот мусор разбросал? Ну, все. Вся деревня, наверное, да. А в чём причина? Нету контейнеров или что? Потому что нету ни контейнеров, ни ям, куда это можно всё выгребти. Ничего нету, да, вот люди и несут. А вот после того, как расчистится эта территория и будут контейнеры, вы как думаете, будет ещё здесь? Ну, если будут контейнеры, то, конечно, будет порядок. А вы готовы в месяц там мне определённую маленькую сумму платить, чтобы убирали мусор? Конечно, мы хотим, чтобы у нас была в деревне чистота. Каци қыҭ иаланхоит аашәҭӡа инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Ас еиԥш хԥа-ԥшьба ҭыԥ ылхны ирымоуп агәам акажьразы анхацәа ҳәа азгәеиҭеит ақыҭа ахада Ҳаџьараҭ Ҳашба. Ҳахьгылоу аҭыԥ, нас, иаҵанакуеит Дранда. Нас ара, нас, иааигәоуп ҳаргьы, нас, ацхыраарақәа раҳҭоит, аҿар адепутатцәагьы, нас, алархәны, ус анаԥхьа ианаазгьы, ҳаизан ҳрыцхрааит знык, аха усҟан иаҳзықәымгеит. Агәамсам агаразы абарҭ игылоу аконтейнерқәа рҩызцәа ишәызгылоума, Каци қыҭ иалагылоума абарҭ аҭыԥантәи ауааԥсыра ирзыманшәалахарц азыҳәан абарҭ аҩнытә гәамсам наганы акажьразы? Иахьазы, нас, аконтейнерқәа ҳәагьы ҳазгылаӡам ара. Ну, ус аиҿцәажәарақәа ҳаман, араион АЖКХ-и ҳареи, нас, ара аҭыԥантәи иқәынхо ажәларгьы еизаҳган ҳрыҿцәажәеит. Ҳгәы иҭоуп, нас, иаарласны абри амза нҵәаанӡа абарҭ, нас, аурнақәа ҳәа ззырҳәо, 20 ҳацыра ҳаргылап ҳәа. Нас ари амусор ықәугарц азы ахәахшә аатәуп, нас убри аусқәа ҳарҿуп абыржәы, нас ишаҭаху адоговорқәа ааҵаны, иқәынхо ауааԥсыра, нас агәамсам ахәаԥса ршәаларц азыҳәан, убыс аиҿцәажәара ҳамоуп, сгәы иаанагоит, абри амза ҳазҭоу, егьи амза, нас ихҳаракәшап ҳәа, нас ажәлар аилкаара рымоуп, избанзар ижәбоит, ара нас ааигәа-сигәа аӡәгьы дынхаӡом, ара нас ажәытә аибашьра ҟалаанӡа ауаа нхон, нас аҩнқәа ҟәаҟәаны илажьуп, аӡәы иааины икаижьыр, егьигь дишьҭагыланы икаижьуеит, нас абҩызцәа аҭыԥқәа хԥа-ԥшьба, нас ицыгь убыс ҳаҿын, Каци қыҭ иқәаҳгеит, АЖКХ, нас араион ацхыраара ҳарҭан, аспецтехника ҳарҭан, ҳаицхыраан, ицыгь убра убри ҳаҿын. Арыцқьаразы еиҿкааз аус адгылареи ацхыраареи аиҭеит Гәылрыԥшь араион аҿартә политиказы аспециалист хада Аслан Ламиа. Иаанхаз нарыгӡарц азыҳәан иахьагьы абра еизаны иҟоуп. Ара иадԥхьалоуп ақыҭа аҿар еиҭа, ақыҭа ахада дыҟоуп, адепутатцәа ыҟоуп. Нас зегьы еицхыраан абас имҩаԥыргоит иахьатәи нас иқәыргартә еиԥш абри агәамсам еизаз. Ари нас дасу иахьыргәаԥхо акәымкәан, иахьыгәнаго икарыжьлар рыхәҭоуп. Убри азыҳәан аҳәара ҟаҳҵоит ажәлар рганахьалагьы хәыҷык иахылаԥшырц абри аус. Насгьы абри иеидышәкылаз агәамсам иазыжәуа иабажәго? Ари ара иҟоуп асвалка, убрахь иқәыргоит, нас ЖКХ адыԥхьалоуп араион аҟынтә, аҷкәынцәа ҳацхраауеит, убырҭ зегьы убрахь иргоит. Ҳтәылаҟны еиуеиԥшым аҭыԥқәа ррыцқьара знапы алаку аҳәара ҟарҵоит, зыԥсадгьыл згәы азыбылуа, аԥсабара аиқәырхара зҭаху аҿар аганаҿ иаанымхарц, апроблема аӡбаразы адгылареи ацхыраареи арҭарц. Адица Саӷариаԥҳа, Ахра Амҷба, ҷыдала адырраҭара «Амчыбжь» азы. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ахҭысқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.